goijjé, no goré no. Lekin manúic íbaye honikore nuksan goijjé de nái fán laze? Asé né? Koumor ham gorér, zeddúr farer eddúr gorér, ofisot boi gorér. Ziyánot zeddúr lehaleki gora forer eddúr gorér. Mane, tóile Mohibullah íba hoóde firista no. Mohibullah firista no, abdul insan. Bani Adam hattaunor bútottu íbattú hátkana golot óibo. Lekin kotol goré de eddúr golot no, falla dolil adde asbab onora aní don. Ó ARSAr gunda ókkol, ARSAr dhahait ókkol. Onora hoiddé añí age ARSAre ehteram adde izzotor sáte hotá hoilam. Tuáñra Mohibullahre mari baade Mohibullahre no maro buli hoiyóre lamba lamba dariyóla hodún cóitan ókkol. Íne toboligó za bóle nuwas fore bóle, kiyólla foredde nuwas tuáñra? Ói cóitan ókkol, tuáñra nuwas kiyólla foredde yián hoó gottún? Kiyólla misá gaba diyó de tuáñra bidiyo banaiyóre? Há? Mohibullahar báiye nize húda hoódde ARSA ye maijjé. Mohibullahar nizor zuban. Kenadar modde ziyé injiniyaror hotá zanai raikké. Kintu añáre yó zanai dibo. Añáre rekod no de, kiyá? Íbaye añáre dhoraiye. Íbaye añáre telifonot hoi diyé. En, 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 en goré. Yar baade lóti añí ARSAre enzar diya taccílam. Tuáñra golot gorot, tuáñra golot gorot. Ó Ataullah Jununi, tui zin 313 zon banor buli hoór, dhahait banor de, nusur banor de, ki bodmac banor de, ki de asé, Hitler banor de. Tuáñttú ki Hitler bointo mone hoór de né? Yá keén goriba? Duniyai de hona tuáñrare eri no dibo. Yurop, Amerika, Saudi Arab, Turki, duniyar zidún dhor dhor dec asé, ín bekkúne ehón cis yíanor uore báfat fori giyé goi. Yá keén goriba Ataullah? Ó Ataullah, tui zedin lóti giyó, hédin lóti tuáñr niyotor modde dhahait. Muhammade onor dase ram ram goijjíla de, bogol me cúri accíl de totte. Tui Ataullah íba no? Mane, há? Kiyólla gunda ókkol banaiyós de tui? Hodún maijjós manúic. Ói Ataullah, dhahaiti goittó giyós de tui. Há? Tor bafor nam rucon goittó giyós de tui eçé. Tor bafor nam zinda goríbar lagi giyóli de tui. Tor bafor nam de asé burair modde, lestir modde anibar lagi giyóli de tui íba tui. Ar hoi keno? Enne? Kiyólla mara bái edde Mohibullahre tui? Aziya duniyar fura nozoror modde Ruáingga koum hoóde íba hósara nalik dinor obottor giyé goi Mohibullahre maronor baade. Kiyá? Mohibullaye ham gorók no gorók, lekin duniyar muúntun ete hiru boniyar ham gorér. Mane, ki ainga goijjós? Mohibullahre dawot diyós, Mohibullahar hañsé dawot foóñsaiyós, no, kobul no goré deri. Hono Islamor modde zur gorí dawot foóñson, héndilla hono giya asé? Dolil asé, fotowa asé, Kuran Corifor hono ayat asé, zur gorí foóñsaibálla? Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Mokkar modde dua goijjíl de, dua maincólla. Mane, uggúa Abu Jahel, uggúa Hozorot Umor. Duwáttu hono uggúare Allaye musolman banaiyóre di fella. Tóile tui de asé, zibáre dawot diyóre kobul gorai no faros, ítare de asé mari felodde, yián niki tor giya dolil? Yián niki tor córiyot? Ataullah Jununi hoiddé. Há? Tore enzar dilam, tore banaibálla kucíc goijjílam, tui zalemor fua zalem boni giyós goi, ar kissú no bonos tui. Tor bútore hono kissú hakikot nai. Tui zalimi goijjós de. Tor bútore insaniyot nai. Mace uggúa uggúa maiyafua estemal goijjós tui. Biyar nam di diyóre Ciya boinnós de. Há? Nekaye muta gorí de hoór de no uçá. E Ataullah, zenar bazar gorom goijjós de eçé, tui ar ki goijjós eçé? Há? Ruáingga maiyafuain to duniyar kuna kuna hotole ar diki ammad óiye goi. Yar baade tui de asé murar bútore boiriyos buli hoó, ar zenar bazar gorom goijjós de, mace uggúa uggúa maiyafua biya gorí de hoór de. Há? Tor hóbor nai, hén daijjós de tui. Ziba alem ulama kounsel. Moloi ki nai, tara Mustak moloi diya. Há? Ite bole muhaddes. Ulama kounsel, cóitanor kounsel iba. Iba bole fotowa diyóre mara faiyé de manúic. Ói Ruáingga, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán zoruri hotá zana zar, zedin news hísabe pec gorá za, fottek hotá loiyóre Mufti Iliyas muttafik, yián zoruri no.